3 or a bati i bo ta huntu ku nos atrobe den e podcast 3 Or ku Gino. Awe ta djaweps 20 di mart. Un dia promé ku elekshon parlamentario, dia 21 di mart, djabièrnè. I awe nos tin tambe nos último invitado, ku ta e lider polítiko di MANPEN, señora Giselle McWilliam, huntu ku nos, pa asina manera nos hasi ku tur e otro invitadonan promé, nos papia un tiki riba kiko partido ta para p'e, kon a bai ku kampaña, asina informá nos hendenan pa ora di toma di desishon mañan, nan hasi unu balansá. Giselle, bon bini, bon tardi, bon bini ku nos. Masha danki, Gino, pa mi ta un plaser di ta aki serka boso na studio, 3 Or serka Gino, na studio di Extra, anto mi a bisa, ban p'e. Ban p'e. Ban p'e. Si, awor aki ta mañan, mañan ta dia. Yes, mañan ta dia. No propio dia. No, eksaktamente. Ke men di, en bes di sali puntra bo kiko tur ta bai pasa den kampaña, nan mi puntra bo asina, kon a bai ku kampaña? Si, kon a bai. Ta tin klousura tambe poko dia nei. Eksaktamente. Konta nos di from day one. Wow, from day one, from day one. Bon, basta, liñanan grandi, liñanan grandi. Eksaktamente, day one a kuminsá for di aña pasá, manera bo sa. Pasobra nos ta un organisashon serio, ta p'esei nos ta bisa aki ta kos serio. Den kuadro di esei nos a traha riba nos programa for di aña pasá huntu ku nos miembronan. Tur hende a duna di nan parti. Nos a presentá esaki dia 6 di yanüari último ei di un red di prensa. Promé, no? Promé, si. Nos tabata promé ku a presentá esaki, promé ku a presentá e tópiko di OB, e asuntu di OZB, di belasting dirèkt pa indirèkt tambe e enfoke. Nos a papia over di e diferente puntonan di urgensia. Asina duna e hendenan kaba un bista kiko nos ke bai logra pa pais Kòrsou despues di 21 di mart, na momento ku MANPEN ta den gobernashon. Un temporada hopi intensivo, bo por imaginá bo. Nos a kana bario, nos a ta tin kontaktonan, hopi kontaktonan na kas di hende, na organisashonnan ku ta pidi nos bini, pero tambe nos a organisá diferente aktividatnan, aktividatnan mará na sierto temanan. Anto esei tòg mi a haña algu diferente kompará e bianan ku mi a kore kampaña ku nos a hasi. Por ehèmpel, no bo sa ku bario ta hopi importante pa nos den nos programa. Nos ta e partido ku a enfatisá riba bario i nos a bisa si tin un úniko manera pa bo por sigur desaroyá e pais aki si bo hasiel atraves di barionan, bottom up, atraves di konsehonan di bario, algu ku nos lider vitalisio Don Martina den diferente kombersashon ku mi ta tin kuné a pidi mi pa nos bai p'e, pasobra e ta mira, e tabata mira ku ta e úniko manera ku nos por krese e nivel di e pais aki, no solamente pa un área so, sino di banda riba te banda abou den kuadro di igualdat. Tu Santi Wende tambe di bario pa bario riba Sigur, lista. Erwin Rafaela. Erwin, nos amigo. Mi ke mene ku e ta den su DNA. Si. Nos a organisá den e kaso ei un konferensia riba bario, no solamente over di e konsehonan di bario, kon nos ke pa hendenan partisipá den dje, pero tambe kon nos ta bai organisá barionan nobo òf barionan eksistente, kon nos ta reurbanisá barionan, pasobra esei tambe ta posibel. No ta tur bia bo mester traha ku barionan nobo, tin hopi barionan ku bo por reurbanisá. Eigenlijk preferibel mes na Kòrsou, mirando Eksaktamente. Ta yega un momento bo ta kaba, no tin mas espasio. Eksaktamente. Anto loke nos ta mira kanando den bario, hopi kasnan pará bashí. Hopi kasnan pará bashí ku einan tambe den nos programa nos a bisa tin prosesonan hurídiko ku bo por kana, kaminda bo ta ban bisa onteigen e kasnan i despues ku nan tin hopi aña sin ta wòrdu usá i ta bira un peliger pa e habitantenan den área paso pa shushedat, ahigiéniko, pero tambe pa vandalismo i kriminalidat. Hende ta skonde den e kasnan, hende ta sinti nan sigur pa motibu di kasnan bandoná. I nan nos bai kana un proseso huntu ku gobièrnu i tambe e doñonan di kas pa wak kon nos por kumpra e kasnan aki, drecha nan i asina un manera hopi mas lié, ménos kostoso, krea kas pa dak riba kabes di hendenan, pero tambe evitá di bo bai mester bai konstantemente traha urbanisashonnan nobo i sòrg pa e barionan ei haña e spiritu bèk manera e tabata ántes, algu ku hopi nan ta pidi nos. Shownan ban atendé ku e situashon di kasnan pará bashí na Kòrsou. Nos ta tin un konferensia kaminda nos a atendé esei, nos a papia over di e konstruktramentu di kas òf drechamentu di kas atraves di kooperativismo di nos mes hendenan ku un bista sosial. Nos tin hendenan for di Hulanda ku a splika e importansia di e woningcoöperatienan, kon importante pa nan, no ta solamente pa haña e entrada di e hür di hendenan ku ta biba den kas, pero mas importante e meta ta sòrg pa e nan keda den nan kas tambe. Vigilá nan nan situashon finansiero ekonómiko. Ora bo ta wak por ehèmpel ku nan ta kai atras ku nan ku nan pago di nan kas, loke nan ta responsabel pa paga p'e, Wak kon ta yuda nan. Wak kon bo ta yuda nan i begeleid nan pa nan por keda den nan kas. Pasobra nan ta bisa. Nan ta saka nan for dje problema di debe. Juist. Pasobra e ora bo saka nan for di e kas, bo a krea un problema aun mas grandi pa nan, pero pa nos tambe en totalidat komo komo pais. Ke mene si tabata enfoke, nos ta tin un enfoke tambe riba nos adultonan mayó. Si sigur ta un di e puntonan ku nos ta stress riba dje. Bo mes sa, Gino, 33% di envehesimentu den e pais aki, anto hende grandinan ta sinti nan lubidá, diskriminá. Nos a organisá un bunita mehinta na Hòfi Fidel ku mas di 180 grandinan kaminda nos klaro ta tin komementu, baliamentu i parti agradabel, pero loke tabata diferente serka nos ku nos a laga nan partisipá kiko kon nan ke mira Kòrsou, ke nan ta deseá pa nan mira diferente pa ku adulto mayó. Mi por bisa bo ehersisio ei tabata asina bunita pa bo wak ku e hende grandinan ki a yena e avirnan aki ku nan ku loke nan ta nan deseonan tin bia no solamente pa nan pero asta pa nan ñetunan. Anto esei ta duna bo e e e konvikshon ku e loke manera nos ke bai atendé ku gobernashon i bario i parti di inklushon i partisipashon ta sumamente importante. Siman pasá nos ta tin e último di hende muhé, so mi sa dos hende muhé na kabes, no por ta otro ku bo ta e énfasis tambe riba hende muhé. Nos ta tin un high tea kaminda nos ta invitá tur tipo di hende, hende for di banda riba te banda abou kaminda nos a elaborá ròl di hende muhé, nos nos derechonan pero tambe nos debernan. Kiko nos por hasi komo mama, hende muhé pa sigui pa elevá famianan, pa sostené e hòmbernan, pa e yu hòmber i e yu muhénan, pa asina nos por laga un generashon mas mihó atras. I finalisando wikènt ei, Oriri, den Club Union Boneriano, ku nos Burrito Fest, e selebrashon den Club Union Boneriano tin un sentimentu hopi importante pa nos, pasobra Nos sa ku señora Mayra Coffie, ku pas deskanse, tabata presidente di Boneiru, hopi ligá ku e komunidat boneriano. Anto semper ora e tabata na bida tabata organisá enkuentronan einan. Anto p'esei nos ta bisa nos no por keda sin hasi esei. Tabata eksitoso ku e parti kultural ku Oriri. Anto djamars e cheri riba e bolo, kandela, manera nan ta bisa, ku Icons, ku Era, ku DJ Black. Mi ke men tur hende a mira e tabata blou blou ku un ambiente. No solamente ambiente di goso, pero loke tabata hopi bunita, manera wak un reportero a skibi, tabatin un ambiente di amor, di liderazgo, di hermandad. Anto e union ei di e dos partidonan i tur mi koleganan riba lista, esei nos ke transmití na pueblo di Kòrsou. Sí. I nan nan mi ta krega ku bo e tin un manda den un kombinashon di lista, trahando riba un un fusie, un union. Kon e kombinashon di lista a bai? Dos diferente partido a bini huntu, ta tin tur e palabrashonnan, pero den práktika durante dje kampaña el a fortifiká òf el a kana zetá? El a bai bon? Hopi zetá. Práktikamente ora bo wak nos e kandidatonan di man i kandidatonan di pen, bo no sa kua ta kua. Bo ta mira ku nan ta trèk òp na otro, pero tambe den kuadro di e E dos bestuurnan, dagelijks bestuurnan, ta uno. E ta gewoon uno. Constantemente nos ta comunica hopi cu otro, nos ta palabra hopi cos cu otro. Ke men, mi por bisa bo gewoon e conclusion ta loke nos a haci un aña y mei pasa tabata hopi bon pensa, bon delinea, no den porta di eleccion pa, pa, kan bisa, proposito solamente di eleccion, pero e meta tabata prome pa Uni forsa, uni hendenan por ehèmpel ku no a wòrdu representá den e elekshon anterior, sòrg pa nan por ta representá mas tantu, pero tambe duna ehèmpel, pasobra hopi bia nos komo polítiko ta papia over union, union, ta den porta elekshon dos partido ta bai traha ku otro òf partidonan, kandidatonan di sierto partidonan ta bai ku otro anto dis pa elekshon. P'esei nos kier a, nos a kuminsá for di kuminsamentu pa nos por mustra ku oke nos a bota nos skouder bo esaki, nos ta bai hasiel e bon i mustra hendenan ku nos por uni ku un meta mas grandi. Anto e meta mas grandi ta pa mustra ku den politika bo por uni. Sí. E, e, segun e medio di kampaña ku boso ku Man-Pen a usa mas tantu tabata ta bai serka e hendenan. Bai den bario, aserka hendenan, organisá reunion di kontakto, organisá aktividatnan. Bo a duna informashon awor di tur e lokualnan ku partido trese dilanti, pero kita e feedback ku ta yanda dje hendenan? Nan ta kontentu kon kos ta bai na Kòrsou, nan no ta kontentu, kiko nan no ta kontentu di dje? Ki nan ta indiká na partido ku hepa nos esakinan nos ke mira otro? Bon, loke nos ta, e feedback ku nos ta haña ku nan ta sinti ku a lubidá riba nan, foral den barionan. Nan ta bisa wak tin vèltnan bunita den diferente barionan, vèltnan ku ta kosta miyones, pero e asera ku mi tin ku kana bai e e bushalte ei no ta na òrdu. E bushalte kaminda mi tin ku bai sinti no tin dak riba dje. Mi bario ta shushi. Nos e mobilidat den bario no a no a drecha. Sosialmente no a atendé ku problemanan di e hende den bario. Ke men nan no ta sinti, nan ta wak ekonomia krese, turismo a krese, wèliswaar, pero e hende mes no ta sinti ku nan a bai dilanti. Kontrali, nan ta mira ku nan kosto di bida a subi mas tantu. Kende kresementu ekonómiko no a trese bienestar pa nan. E no a trese bienestar pa nan. Anto esei ta algu ku nos ta nos ta lamentá. So bo mes ta Chino, den 2021 nos kampaña tabata Kòrsou ta bai krese. Anto nos a bisa esaki no ku promesanan bashí, sino basá riba datonan i tambe proyektonan kla ku tabata bai bini ku nos sa ku esaki lo ta tin un balor agregá pa e kresementu ekonómiko. E dos proyektonan di mas grandi ku ta Corendon ku ta Sandals. Enemigu i amigu sa ku ta gobièrnu anterior, ta ministernan, den e kaso aki señor Steven Martina i mi persona tabata enkargá di e proyektonan aki i tambe CTB i tambe sektor privá ku a yuda pa e e dos proyekto mega proyektonan aki bini. Ta dor di e mega proyektonan e kantidat di kambernan ku a bini e ora bo ta haña e kompania di aviashon ta bini. Pasobra kan bisa bo ora mas sinta na 2019 promé ku e E pandemia a dal aden, mi ta kòrda tabata augustus 2019, m'a sinta ku Spirit, m'a sinta ku Delta, m'a sinta tambe ku e representantenan volgens mij di Azul tambe. Anto kiko nan ta bisa bo nan ke bin, pero kamer di hotel mester bin. Esei tabata nan eksigensia. Anto nos a kumpli ku esei. Anto ora nos tabata sa ku e proyektonan aki tabata a bin, esun na Santa Marta tambe lo ta bai habri, pasobra esei a para dor di Covid, esun di Pen Resort tambe tur a para pa motibu di Covid, esun di Marriott, ke men bo ta haña un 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 idea ku si si e proyektonan aki keda kla, esaki lo nifiká kresementu di Kòrsou. Anto p'esei nos a nos a bènk riba riba esei durante elekshon, pero hopi hende no a komprendé, pero awor ki nan sa dikon ekonomia a krese i mi ta hopi kontentu ku e minister ku a sigui despues di ekonomia A sigui tambe ku e e maneho ku nos a laga atras pa sòra pa e ekonomia krese, pero e bienestar di e pueblo nan no a mir'é. Kosto di bida a subi pasobra turismo ta bon, pero turismo ta un katalisadó tambe di di oumento di preis. Despues di covid tur preisnan a subi sky high rònt mundu, wèliswaar no ta gobièrnu, pero e realidat ta ku nos a keda ku un sistema di OB riba OB, esei ta nifiká mas haltu e preisnan ta, mas tantu sèn gobièrnu ta haña den kaha. Ke men, bo no por kompará entrada di gobièrnu di despues di 2021 ku promé ku 2020. Ta dos kos diferente. Anto ora bo bai wak e sifranan tambe, e entrada di mas grandi ku gobièrnu ta haña ta OB. Anto e OB ta nos a pag'é dor di inflashon, pero tambe kantidat di turismonan ku nos a zòrg pa buta e fundeshi pa nan por a krese. Un un zijstraat tokante turismo, segun mi ora un turista bini e ke mira un e isla, anto segun mi e ke mira un kos limpi tambe. Mi sa ku e topiko di plastic, zwerfvuil, shushi, e ta hopi na señora su kurason. Definitivamente. Ki dia nos ta bai hasi algu na e kos asina? Hopi bon pregunta. Aruba tuma un stap. Aruba Bo sa. Aruba kuminsá tuma e stapnan. Bo no ta mira, bo ta bai un toko na Aruba, bo no ta haña sakunan di plastic No, na ni e mas. saki foam, ni ni bakery foam, ni riches. Bo ta kore Bo ta riba mira nan kayanan, diferensia. bo ta mira e diferensha. Si, bo sa ku for di 2000, tabata 2014, 15, 16, nos tabata un grupo ku tabata limpia Kòrsou. Tur djasabra meinta. Eh, letterlijk tur djasabra meinta. Sí, mi ta acorda, sí. Mi ke men di echt ku hopi amor. Te na momento ku nos a ami a realisá bisa bo sa mi no por sigui ke koki mas no ku mi no ke hasié pero bo ta sakrifiká asina tantu tempu di bo anto bo ta mira ku bo ta limpia aki awe. Duele met de kraan open. Eksaktamente anto e ora mi bisa wak mi a kuminsá ku den e parti den karera polítiko mi a bisa un di e kosnan ku mi tin ku hasi ta bin ku lei. Anto ta p'esei mi a bin ku e lei di plèstik e lei di plèstik ta mesun ku esun di Aruba por sierto Sint Maarten tambe a kopia esun ku ami a traha. Pero lamentablemente e ley a pasa den parlamento pero no a wordo publica ainda. E pregunta dicon e no a wordo publica ainda mi no mi no ta comprende, mi ta mi sa cu ta pa motibu nan politico laga mi pute asina cu e no a wordo publica, pero mientras tanto nos pais ta keda shushi, gobierno saca hopi sèn pa limpia e pais aki, anto pa e turistanan E ta un bista mahoso, pero mi ta bisa cos mas importante, turista ta importante, pero pa nos mes. Pa nos mes. Nos mes, mi ke mende e cos ta erger cada un di nos ora nos sali for nos cura e cas, wak e shushi for den barionan canta y caminda, anto manera bo ta bisa, pero si otro isla por, y manera mi disertacion e tempo y na den parlamento tabata ora ley a pasa, mi ta bisa, si un pais manera Ruanda cu tabata un di e paisnan di mas shushi, Den Afrika, atraves di e tipo di leinan ku e lei aki ku a pasa tabata katalisadó pa bira un di e paisnan di mas limpi den Afrika, nos komo un pais di 160 mil habitante nos mester por hasi esaki. Sin barco nos tambe mester por. Eksaktamente. I nan bo ta mira ni un kabito benta ariba, un kabito di sigaria benta ariba. E interes i e. E mester saka hende tambe. Juist, eksaktamente. I ta bisa mi ta lamentá ku gobièrnu no a publiká esaki, pero ya, nos tur ta komprendé dikon esaki ta e Sistema ku a ta atendé ku oposishon. Pero nos ta bai bin bek riba e punto ei den un otro un setting. Pa awor aki, señora, promé ku mi sigui, un otro un kos ku lo hala mi atenshon den ultimo dianan aki ta tin un foro poko den un foro polítiko, un debate. To dado momento den e foro a bini un pregunta riba refineria. Manpen a bisa bon kla. Is groot hoop. Desmantelá. Desmantelá. Sí. Splika nos e vishon tras di e kontesta. Hopi bon. Pa nos ta hopi kla riba esaki, nos ta para pa diversifiká ekonomia. Esei ta nifiká si awor aki nos haña un operador ku ke habri un refineria limpi, nobel, segun normanan internashonal, nos ta sostené. Pasobra mester krea kupo di trabou, krea divisas, stimulá nos ekonomia. Pero e realidad ta cu awor aki tin un refineria cu nos tur sa cu su estado ta di Guatemala Guatapeor. Fi 2017, 18 ora Trump a buta sanccionnan cu ni un un druppel di petroleo por a bin nos for di Venezuela pa nos refineria mas y tan e cosnan no a traha mas. Un machine, e machinenan no a traha mas. Bo imagina bo un machine cu tin asina tanto aña sin traha el a rust. El a rust. Banda di esei, nos sa e situashon geopolítiko pa e tipo di petróleo ku nos refineria ta rafiná, ku aktualmente ku e situashonnan di geopolítiko ta hopi difísil. Nos ta papia poko di tambe over di global ku ta bin ta pa traha asfalt, tambe nos a mira kiko kon geopolitik por mishi ku nos tin den nos kurason. Tambe nos sa ku awor ku esaki no ta bai pasa i no papia mes over di e petroleo ku mester bin for di Venezuela meskos ku e produkto pa traha e asfalt. Bisando esei, huntu ku e desishon ku e gobièrnu aki mes a tuma sin bin parlamento bèk pa pidi parlamento direkshon, ki direkshon nos ta bai kue ku refineria despues ku Parlamento tras di parlamento semper a bisa y president, minister presidentnan cu ta cu tabata respeta parlamento a a semper a sora pa bisa ok parlamento ke pa habri refineria pa busca un operador pa rafinahe, pa refineria. E gobierno aki a scoge pa cera refineria pa semper door di duna Oryx un contract di 30 aña pa blend. Anto e ori, obviamente e pregunta ta, si bo tin un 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 un. Un refineria ku fi 2017 ta pará. Ku nos sa ku ta un refineria fi 2019. Ku no a wòrdu mantenshon promé ku esei ta nul koma nul esei a buta nos ku nos ta tin un kaso den korte kontra di PDVSA. Situashon geopolítiko i e desishon ku e gobièrnu aki a tuma, laga nos ta gewoon sinsero ku e pueblo. Si nos ta para si un operator bin awor aki pa un refineria nobo limpi den kuadro di medio ambiente ku awendia ta hopi mas chikitu su footprint, nos ta bisa si awor desmantelá loke tin, hopi e no ta papia, e ta un fuente di ingreso. Bo ta krea kupo di trabou un par di aña paso tur e hero ku tin i nan por trese sèn i e por trese un spin-off ekonómiko den nos pais, bo por haña henter un bòs den nos den nos refineria ku a keda pará einan di hendenan ku ta interesá por ehèmpel ban pa limpia e suela. Bo ta bo por haña un dinamik asina bunita pa nos mes yu i teranan pero en general tambe pa yuda diversifiká bo ekonomia. Ke men pa tur esnan ku ta purba kere ku pa nos ta kontra refineria, no, nos no ta kontra refineria. Kòrda ku bou di gobièrnu anterior nos a sigui e liña di parlamento di buska un operador. Kila logra? No, nos tur a mira dikon. Pero nos no a primintí despues di tres luna ku nos ta habri el'e i nos no a primintí ku nos si por despues a kore ku nos mes hendenan, den e kaso aki ku Kòrk, so Kòrk tabata nos hendenan, nos a duna tur hende oportunidat. Pero na momento cu e gobierno aki a sinta, nan a scoge sin bin parlamento riba nan mes cera un contract cu Oryx, por cierto cu yo no ta tende ni mira cu nan, ma comprende cu un par di hende nan ta kitando fo'i trabou awor aki, ke men no tin e traspaso cu a bisa cu lo ta bay tuma lugar, ni di Oryx ni di Global, y un barco no ta yegando, ke mi imagina bo over di papia di habri e refineria manera e ta. En todo caso, ami como lider politico di un partido serio, man pen, hamas y nunca ta bay bende algo cu mi no por cumpli. Ami ke ta realistico, pasobra ami si mester keda wak tur hende nan cara. Anto e mezcla mes nos mester a pone den man di un hende di un compania den exterior of por ehempel un Cora? Absolutamente cu no, Gino. Un Curoil mester por haci? Absolutamente cu no. Esey un bia mas tres ora bo ta tende hende ta papia Den kampaña ku nos mes hende por, nos mes ser hende djafó, nos mes por hasi esaki, anto ora nan sinta nan ta hasi nèt kontrali, pasobra henter e proseso, por ehèmpel, di di ku Oryx a haña e kontrakt aki, no a duna Curoil e mesun oportunidat bou di e mesun kondishonnan. Anto ora mi ta puntra mi mes, di bèrdat nos bo ta bo ta bisa ku nos hendenan mes por ku bo ta ekskluí bo kompania nashonal? Mi ke men Curoil ta di nos e ta i bo ta duna poko hende di Qatar ku bo sa fi unda nan ta bini, nan no tin un konekshon ku e pais aki. Si tur e kondishonnan faborabel anto bo propio Curoil bo no ta duna, anto ora Curoil ta reklamá Bo ta, ken usa e palabra, nan ta bully Curoil tambe. E ta di lamentá, pero nos ta mira ku Curoil ta bezig na Boneiru un proseso, nan a gana e e preferred bidder process. Mi ta spera ku nan por logra esaki, pasobra nos tur sa ku Curoil su su merkado Claro tin un parti local por esun mas grandi ta internacional ke men e ta kumini nos anto mi ta spera ku tur nos profesionalnan yu di Kòrsou ku ta traha den Curoil por logra esaki i lamentablemente nos a duna esaki na un Oryx akinan na nos mes suela nos mes propiedat na poko hendenan ku no sa nos no ta mira no sa ken nan ta pero nos a mara nos pais pa 30 aña no pa refinahe sino pa blend. Mesun pregunta pa Global, nan mester a haña e plantanan di produkshon di awa, koriente etc. Of Aqualectra mes por handle esei? Esei tambe pa mi, bo sa Gino, mi no ta eksperto den e mundo ei, pero un kos ku mi tin ta common sense. Si, ke logika ta bisa. E logika, anto tambe e patriotismo. Pasobra no por ta asina ku nos tur sa ku Aqualectra ta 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 como ta bisa ta importante tin e plantanan pa como backup den nos refineria di e plantanan di utilidad ei cu pa nan e ta importante so ora ta importante pa Aqualectra e ta importante pa nos tambe ta pa nos ke men ami ora mi wak e ta gewoon ta pa nos no por ta asina cu bo ta bay un un contract Ku Global pa tuma esakinan den su beheer, ku nos tin ku bai paga Global sin ku ba envolví Aqualectra for di kuminsamentu. E kos ei ta. Not done. Ongekend ku a bira un problema grandísimo, kaminda ku tabata tin un prijs ku nan Global tabata bai kobra Aqualectra. Lesa nos, karísimo ku Aqualectra bisa e kos ei ta un kos inaseptabel si no prijs di awa i koriente ta bai subi demasiado haltu. Nos ta kòrda ku ta tin informashonnan ku nos tabata manehá ku den Minister Rata a bisa no laga ta pueblo ta paga tòg. Danki Dios, mi ta hopi kontentu nos di Manpen sigur tabata un di nos a sali bisa ku ta inaseptabel. Bo ta mira ku tambe pueblo di Kòrsou tambe a kuminsá protestá pa e kontrakt ei ku gobièrnu a bai nan a bai RDK a bai bèk na mesa ku Global ku Aqualectra. Awor mi ta puntra mi mes un kos asina importante dje manera ei boso ta manehá propiedat di pueblo? Ami ta hña kasi infantil i i gewoon te hasta kriminal. Ya, pero ya, nos ta na e, nos ta na e punto ei, ku den próksimo periodo di gobernashon tin ku bai wak kon ta bai sigui atendé. Ya, e kontraktnan ta duná tambe pa hopi aña. Ke men di, sigur mi kos ta un poko difísil, pero por esei den próksimo periodo di gobernashon mester bai sigui pone atenshon na e. E kos mas importante, Gino, Claro cu bo ta atencion pero nos tin cu haña claridad si con procesonan. Mi ta kere cos di mas importante pa nos bay. Informacion. Claro, mester bay haci un. Transparencia. P'esey nos a pidi den parlamento e tempo ey den henter asunto di CPR pa laga un compania forensico internacional cu conoce tipo di procesonan aki haci un auditing. Tambe e gobierno aki a bai contra, pasobra nan a bisa cu SOB mes por haciele. Ke men echt nan no ta comprende of nan ta comprende bon bon, pero den cuadro di falta di transparencia nan no tabata ke pa haci esaki. Ke men un di prome cos cu ta bai haci, tin cu bai audit henter procesonan cu a cana for di saca cork for di for di circulacion ban buta asina te pa hinca CPR te con Oryx a drenta y tambe e asunto di Global. Esey sigur ta un di e cosnan cu ta bay ta un di mi prioridadnan como lider politico di Manpen. Señora papia caba un tiki riba parlamento, eleccion di mañan ta parlamento, locual mi ta tuma nota di dje den prensa, fraccion di man ta hopi Pone hopi atencion ultimo cuater aña riba e funcionamento di Parlamento. Algo tambe cu mester tene señora papia hopi di dje. Na unda e dolor ta sinta con nan ta bay atende cu esaki? Bon, mi ta kere prome cos, lamentablemente nos bo yena 21 parlamentario, pasobra si nos no ke, den cuadro di democracia ta hopi importante cu bo tin diferente fraccionnan pa tene otro den balansa. Keme nos hamas lo ten, lo bo tende nos bisa nos ke mayoria. Pasobra e koe bo mester tin miedu di bo mes ora bo ke si, je, je zou dat niet willen, manera nos ta bisa. So nos sistema ta traha, su checks and balances ta para traha riba koalishon. Juist, exactamente. E kos di mas importante ta nos, mi por bisa, nos di Manpen ta zorg pa ta tin un lista kaminda ken ku drenta parlamento lo por aporta positivamente, pasobra ta hendenan ku a prepara nan mes, Ku tin kapasidat pa desaroyá e konosementu den parlamento, ta tur hende konosele. Anto bo tin ku drenta gaandeweg por mester abrí pa siña si. Banda di esei nos tin un organisashon manera bo sa Gino ku man tur aña den oposishon òf den koalishon dos bia pa aña nos ta organisá seshonnan di formashon di nos hendenan. Anto esei e kos ei ta un kos sumamente importante pa bo purba Garantisá ku e nivel di hendenan ku bo ta bai den parlamento ta riba sierto nivel. Kon nos ta nos ke bai trese e kambionan? Souiso keda riba mesun trèk ku nos a bin ta hasi último aña, sigur e kuater aña, ocho añanan ku ami ku papia den mi di parlamento kaminda keda hasi nos trabou. Ni maske nos nan intimidá nos, bully nos, pasobra esei tabata al orden del dia, nos sigui hasi nos preguntanan, manda karta, hasi Pidi reunionnan, pidi komishon sentralnan pasobra eseinan ta Tania kontesta? Di kua di nan? No, e ultimo di supsidio? Ah, no, mi ke en general, ora su pregunta. Ah, si, esei tambe ta un otro kapitulo kon, pero esei tin ke ber tambe, esei papiando di nivel di parlamento. Pasobra si bo tin un parlamento ku ta respetá su mes, ongeacht ku nan tin mayoria den den koalishon, nan tin ku komprondé ku nan tarea ta pa gobièrnu respetá nan. Anto tin ku forma un bloke ku parlamento bisa tende. Bo mester kontestá e preguntanan. Anto si un si un minister ta hasi su mes responsabel di di no ta aster parlamento pasobra e ta kere ku e ta manda, anto e ora bo mester tin un parlamento ku tin sufisiente sayo, karson bistí, bisé bo ta binti bo ta gas. Bo tin ku respetá e órgano aki. Bo mester tin un presidente di parlamento ku ta sòrg ku e agenda ei si bo no bin mi ta yam'é. Bo keda sin bin parlamento esei ta bo asuntu. Lamentablemente esei tambe nos ta sinti hopi falta di dje, un presidente di parlamento ku ta ta mustra gobièrnu ku den sala di parlamento e organo ku mester kontrolá parlamento ta nos ta hasié, e ta agend'é. Awor aki bo ta mira ku ta dependé di e minister ki dia e por, mi ke men ongekend por ehèmpel nos a warda riba e reunion di Exoneracion. Nos a wak casi un aña y mei. Mi ke men imposibel CPR mesun cos. Contesta minister ta bisa bo na volgens mij februari e ta bisa bo no e no a bay lesa e documentonan di falsificacion cu fe september tur hende ta conoci cu nos mes a drenta lesa nan januari seca nan abogado anto abo como minister president na cabes responsabel pa refineria den februari bo ta bisa bo parlamento Bo no lesa e documentonan, bo ta bin bek, anto a dura bo seis luna pa bo bin contesta, siendo cu ya caba e ori a core cu cu CPR caba, as e ke men e no ta e no tabata e e issue mas pasobra e caso a pasa, pero gewoon e falta di respet pa e organo, e tin ke ber cu e funcionamento di e propio parlamento en totalidad, pero tambe presidente di parlamento. Anto Kon tin ku hasi e otro? Esei ta un pregunta ku Hopi mi sa bon. hasi mas hende. Hopi bon. Kon ta hasi e otro? Bo nos tin ku sòrt di skohe di 21 di mart hendenan ku tin konosementu, ku ta pará pa nan prinsipio i ta komprondé sistema di demokrasia ken ku ta ku ta sintá den fòrti. Esei nos tin ku hasi. No hendenan ku ta drenta den parlamento pasobra ta un lef nan a haña sin nan sa e trabou i kiko e e honor di ta den parlamento. Bo sa ki tabata tristu bo sinta den parlamento bo ta wak hende ta bisa ku gewoon doodgewoon ku un pais aki mester bende bai bende droga pa haña sèn. Ka mi sa bo ta momentonan ku mas nan ta bisa na hulandes i mi sa kon mi mi por trans Tera habri ku si translate den papiamentu e ta un plaatsvervangende schaamte nan ta bisa. Pasobra no ta ami a hasiel pero mi ta konsiderá mi mes Parti di parlamento si. Anto mi ta bisa kon nos por ta pensa den e konsepto ei. Anto bo ta mira ku dado momento presidente di parlamento no ta bisa nada, ta laga e kos i bai, ta ta koleganan den oposishon mester lanta bisa ei ta kita pasando trèk palabranan terug i ainda nada no ta pasa. Ke men e nivel ei kere mi Gino pa nos yunan, pa nos yunan i futuro generashonnan no ta sa ke nos ke den nos parlamento. Manera nos lider vitalicio a bisa, despues di dies, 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 Don Martin a bisa nos a mira un degeneracion di nos parlamento ongekend. Anto esey ta un un atentado contra futuro di nos yunan y nos futuro generacion. P'esey dia 21 di maart ta sumamente importante ki tipo di parlamento bo ke, un parlamento cu ta Respetá e órgano, ku ta respetá e e e votadó, pero hopi importante ku sa kiko su ròl ta. Banda dje funshonamentu di parlamento mes, bo tin e trabou parlamentario, señora ta seka nos awor aki, e trabou parlamentario ku frakshon di man a hasi ultimo kuater aña, señora mes ta orguyoso di dje? Sí, mi ta orguyoso di dje, pero kono, si bo konosé mi, Tiki Gino, nunka mi no ta, komo mi no ta keda satisfecho. Semper, semper por mihó. Semper por mihó. Anto mi ke keda asina di pensa ku semper a mihó, no bisa mi ku mi hasié bon, ku mi ta bon, no. Semper por mihó, pero mi ta kere ku mi a kontribuí en grande den nos demokrasia. No ta por nada mi ta parlamentario ku mas hasi pregunta, mas na palabra. Inisiativanan di lei? Inisiativa di leinan tambe. Inisiativa di lei for di bienestar di animal ku mi ta hopi kontento ku mi a mira awoki ku e minister aktual ta hasiendo uso di dje dor di sterilisá e kachó i chep e kachónan ku ta oke pero no ta e kos di mas importante pasobra e lei di bienestar di animal tin ke ber pa e parti di maltrato di animal ku no ta tumando lugá, no tin kòntròl pa loke ta trata maltrato di animal, no tin kampaña di konsientisashon, e parti sterilisá i chep. E ta ok, tin hende ta gana sèn ku esei tambe, so mi ta komprendé dikon esei ta importante, laga nos bo ta lo ta hopi realístiko pa esei, pero por ehèmpel situashon di kachónan riba kaya, den barionan hendenan ta un di e kosnan ku nan ta keha mas tantu segun sifranan di CBS último kasi 28% hende ta bisa ku nan tin problema ku kachónan ku ta kana riba kaya, nan no por sali nan kas, nan tin miedu, anto e kosnan ei netamente den e lei ei ta para ku mester bai atendé kuné. Nos tin e lei di plastic ku nos a pasa, nos tin e lei di verlof di tata ku ta tambe den proseso pa nos bai atendé di Komishon Sentral ku ta hopi importante. Mi sa ku abo ta tata, por ta bo tin idea di bira tata atrobe Gino. Bo bo por. Nos ta papia den privaat, despues nos. Terugwerkende kracht, pero bon pa hañ'é ku terugwerkende kracht ta Elijah, bo no por hañ'é, bo no por hañ'é. Hopi hende ta puntra mi por hañ'é pa terugwerkende kracht, pero no, e ta un lei tambe hopi bunita. Nos ta manda petishon aden tòg. Bo ta mand'é tòg, ok. E ta un lei hopi bunita, Gino, pasobra nos ta papia den un pais emansipá, hende muhé nan ta hopi presente, hopi kos pa hende muhé a bira mas mihó, pero hopi bia nos olbidá riba e hende hòmber, foral e tata. Anto e ròl di e tata, si nos ta papia di famia, e promé dianan ta sumamente importante pa un tata pasa ku su yu resien nasí. Anto e lei aki ta regla pa 5 dia pa e tata por pasa ku su yu resien nasí, manera mi ta bisa e tatanan, pa mi 5 dianan aki ta e komienso, pues e tin ku bira mas tantu. Si nos ke eksigí pa tatanan ta mas presente, nos tin ku pensa tambe pa e sistema duna e tatanan e oportunidat. P'esei nos ta bisa man p'e no ta papia di famia, nos ta hasi pa famia. Meskos e hóbennan, e hóbennan ku di 18, 19 i 20 aña, awor aki sueldo mínimo ta gana 75%. 18 aña bo por kasa, bo por wòrdu skohí komo parlamentario, bo por vota, bo por bo tin rijbewijs, pero bo ta gana 75% di bo salaris. E ku ta diskriminashon, anto ei tambe e proseso di lei a kana ta basta leu, awor ki ta reunion públiko so mester bai kaminda abo komo hóben di 18, no abo, esun ku ta wak nos, 18, Nos ta hopi mas grandi. 19, 20 aña, ta bai haña un sueldo igual ku esun di 21 aña. Den kuadro di ILO, den kita diskriminashon e no ta di e tempu aki. Pero nos a bin tambe ku esun di notario, ku tambe nos ta bezig kuné, pasobra nos ekonomia tin ku drai, anto un di e kosnan ku tin nos hopi, no solamente ekonomia, pero tambe kosnan familiar, erfrecht, bendementu di kas, kosnan ku tin ke ber ku notarisnan ku ta por ta problemanan familiar, divorsionan ku no por keda atendé pasobra no tin sufisiente notaris. I nan tambe nos a bin ku un proposishon ku ta kanando pa nos oumentá e kantidat di notarisnan di 10 pa 15 pa yuda den e kuadro ei, pero tambe e penshonadonan di APC pa kita e parti di e. E koppeling na e indeksashon di salaris di ambtenaar. Eksaktamente, esei tambe ta kanando un proseso den kuadro di hòrtamentu di kabritu. Tambe nos a trese, sí, tambe nos a kana un proposishon pa nos por atendé oumentá e kastigunan pa esunnan ku ta hasi nan kulpabel di hòrtamentu di kabritu, pasobra ora bo papia ku e kriadónan di bestia si ta un di e problemanan enorme, masha grandi mes, masha masha duru, nan ta invertí hopi den dje, anto manera bo sa den nos programa agrikultura ta importante, e tabata 4 aña pasá nos a yega hopi leu, lamentablemente e kos ei no a wòrdu verwaarloosd, manera nan ta bisa, deskuidá totalmente i nos den e próksimo gobernashon ke mustra ku nos no ta kuestion ku nos ke, Gino, nos mester bai atendé ku agrikultura. Nos no por yega 100%, pero nos mester yega na algu si respetá pasobra nos ta mira ki ta pasa den mundu, kiko a pasa den covid i si nos mester atendé ku e kos ku yama food security. Ke men papiando di nos leinan, ta un gama di lei ke men ora un hende puntra mi kada bia, mi ta riba Facebook, puntra mi kiko abo a hasi? Ke men ku hopi, hopi orguyo i e honor ku mi por a sirbi asanan, pasobra mi salaris ta bosan tur ta paga, mi por bisa kiko mi a hasi. Anto ora mi ta bisa nan kiko e otronan a hasi. Segun mi ta komprendé ora tambe ke men tin hopi kos mas segun ta sigui kende ora e periodo nobo kuminsá ta bai por spera mas inisiativanan di man ku ta bai bin ku man e frakshon mes ta bin kuné. Sigur ku si. Ante chèri riba e bolo ta lei di penshun general básiko pa e klase trahadó. Esei nos a pas'é yanüari, mi a komprendé ku nan ta bezig kuné na den gobièrnu ta e lei di mas importante pa e klase trahadó for di AOV ku awor aki manera ku sa nos ta e pais di mas. mas pober. Un di motibonan ta ku nos hopi nos adultonan mayó, hende grandinan ta solamente e AOV nan ta haña. Anto nos tin ku zòrg pa den futuro nos trese un kambio. Anto semper mi a bisa, ami ke aportá di generashon pa generashon, no di elekshon pa elekshon. Anto dor di e penshun general básiko ku a kuminsá bou di señora Hansel Kooijman huntu ku Yael Plet nos a sigui kana kuné huntu ku señor Cleopa i Stephen Martina nos a finalis'é, ta un di leinan di mas bunita i importante por ta awor aki bo no ta sintié, pero si bo ta pensa den mañan, den bo futuro, bo ta wak kon importante e lei aki ta pa bo i pa bo futuro generashon. Señora, prome ku nos yega na e parti final, mi kier para ku señora un tiki ketu tòg na e programa, e programa di, kon kon yama e programa ta tin? Vision y maneho. Vision y maneho di. Aki ta kos serio. Aki ta kos serio. Ya, nos ta na final dje kampaña, pero tòg mi kere lokual ku la hala mi atenshon den esun ku manda presentá ta ku a para, anto e partido mes tambe a pone atenshon esei den kuminsamentu na yanüari, hopi atenshon esei, e promé shen dianan a identifiká kiko ta bai, kiko por ferwagt di nos di e promé shen dianan. Esei ta mirando dilanti den kaso ku man drenta gobièrnu. E puntonan mas importante pa señora, kosnan ku ta bisa den e promé shen dianan, esakinan nos ta bai hasi. Sí. Laga mi splika, e promé shen dianan ta duna direkshon. Bo ta kuminsá ku e e puntonan aki ku nos a identifiká for di nos programa. Anto mi ta bisa pa kuminsá, pasobra hopi hende a komprendé, ta bisa, ah, ta shen dia ta imposibel pa bo sa hasi nan. Shona, nos ta un partido serio, anto nos sa tambe kon gobernashon ta funshoná. Anto un gobernashon ku ta respetá su mes, anto respetá pueblo di Kòrsou, Den promé shen dianan e mester duna direkshon kiko ta e kosnan ku mas importante ku e ta bai atendé. No ku bo por hasi nan, pero at least bo ta kuminsá ku nan pa pa duna un make a statement. Bo ta bo ta pone e prioridat. Juist, eksaktamente. Souiso kosto di bida, bo mester e parti di OB, kita OB bai na ABB, nos a bisa OZB tambe, un lei ku a pasa na 2021. Publik'é. No a wòrdu publiká pa ocho miyon florin awor aki nos a wak ku consultantsnan atraves di SOB ta gana mi ker sa kasi dieskuater miyon pa aña bin èkstra anto i pa pueblo a disidí di no publiká e lei aki pa ocho miyon miéntras ku si bo hasi esaki esunnan ku tin un kas Esunnan ku tin un tereno lo a haña un alivio strukturalmente entre doshen ku kuatershen florin, si no mas. Esei ke men ku durante kuater aña lo bo haña e doshen, treshen, kuatershen florin aki sin mester warda warda ningun minister òf gobièrnu duna bo shen sinkuenta òf treshen sinkuenta florin despues di kuater aña un biaha. Banda esei e parti di Kòrsou na òrdu, esei ta algu pa mi. Hopi importante pa nos komo partido, den e kaso aki señora Suzy Camelia Römer tambe, tráfiko. Situashon di tráfiko ta alarmante, e ta peligroso. Mas ku 10.000 aksidente, hendenan no ta no ta respetá reglanan di tráfiko, ta un wild wild west, banda esei no tin sufisiente kòntròl, no tin ningun kampaña di konsientisashon, manera tur kaminda di mundu ta hasi, paisnan desaroyá ta Konstantemente ta keda mustra e siudadano riba nan deber pa ku nan aktitut den tráfiko. Den gobernashon, algu manera mi a bisa ku ta un beton riba mesa Gino pa di 21 di mart ku ken ku ta ku ke papia ku manpen te Kámara di Integridat Independiente. Esei ta e mekanismo ku nos tin ku bai usa pa kombatí korupshon. i alsa nit integridat di nos aparato públiko. Anto e lei aki, mi ta bolbe bisa tur hende, no ta nada nobo, bou di Armin Konket e lei ke wòrdu traha, pasobra for di tempu ei nos meta ta pa hasi nos gobernashon mas anti-corruption posibel, kami a bute asina, a traha e lei ei na 2021, presupuesto di 2021 a aloká sèn pa kuminsá instituí e Kámara di Integridat aki i lamentabelmente despues di kuater aña e gobièrnu aki, no solamente MFK, pasobra Partido Nashonal di Pueblo tambe ta forma parti, no a hasi nada, nada ku e lei aki pa e bira un realidat. Sint Maarten tin esaki. Esaki. Aruba tin esaki. Anto hopi hende ta puntra mi dikon e lei aki ta importante. E lei aki ta importante pasobra e ta krea un mekanismo pa kòntròl pa nos pa wak por ehèmpel e destaho públikonan ku ta tuma lugá si nan ta kana korektamente. Poko di nos nos a mira e asuntu di asfaltamentu ku kartanan ku nos a mira ku bo bo wenkbrauwnan ta subi puntra si ki e kos ki a kana korektamente si òf nò. Kartanan di obranan públiko. Obranan públiko, eksaktamente. Bo tin situashon na FKP ku tambe tin hopi kos ku no por mira lus di dia. E rapòrt di SB, e verslag di SBTNO. Eksaktamente. Ke men, un por ehèmpel un solisitut, kon e proseso solisitut a ka a kana ku ekis persona a hañ'ele. Tur esaki na un Kámara Integridat por hasi su su investigashon, hasi manera ta bisa un feitenonderzoek riba dje i si detektá algu, E kontenido ei nan por bai kuné OM pa OM sigui hasi su trabou. Kiko ta pasa? Bo ta aliviá OM tambe pa lo. Basi tur e trabou e por mei. Eksaktamente. Anto esei tòg ta un, mi ta kere den kuadro di respetá e pueblo aki ku ta paga asina tantu sèn na belasting, ta lo mínimo ku e ku gobièrnunan por hasi, sòrg pa hasi tur loke ta nan alkanse pa kombatí korupshon i hisa integridat di nos servisio públiko. Anto hopi bia no, Gino, hopi, hopi ambtenaar tin bia no sa ku ta korupshon. Por, por ehèmpel, un ambtenaar a regra un vergunning pa un hende ku tin hopi tempu ta warda. E persona ta bin regal'é un, un perfume, por ehèmpel. E kos ei ta kontra di regla di, di, di bon gobernashon i ta kontra di reglanan di bon integridat. Na Sint Maarten nan a, a tuma, nan a traha un maneho riba esei, no? Sí, eksaktamente. Ke banda ku nan tin e Kamer di Integridat kaba, e gobièrnu di Sint Maarten Na renfors'é. Sí, na traha un maneho kaminda ta bisa e e suma máksimo ku bo por risibí na regalo, anto bo ta obligá tambe di registrá e regalo pa nan investigá su balor, anto pa nan investigá tambe e intenshon tras di e e regalo, ku ki intenshon a duna e minister e regalo. Awor, e kosnan aki ta sumamente importante anto nos ta papiando di Sint Maarten. Na baila ku nos? Exactamente. Kòrda, Sint Maarten nos semper ta tin un pensamentu na Sint Maarten tur kos ta posibel. Awor aki Sint Maarten tin un Kámara di Integridat. E maneho ku bo ta bisa aki ke men e gobernantenan bo por bisa loke nan ke, nan ta bezig ta traha si pa un pais ta mas transparente posibel. P'esei nos di MANPEN ta bisa un di e prioridatnan ta den tur e lista ei ta e Kámara di Integridat. Un maneho di grandi. A realmente no manera despues aki kuater luna prome ku elekshon nos a wak awe sinta papia ku tur e institutonan pero sin kuater aña sin un direkshon pa e hende grandinan. Dosentenan ku ta bai laga nos pasobra struktura di salaris no ta no ta di e merkado aki mas anto nos ta bisa nos tin ku take care di nan pa nos salbaguardia ku nos bon dosentenan ta keda akinan pa keda eduká nos yunan. No ta asina ku bo ta bai den un bia drecha e struktura di salaris, pero at least na mesa den den un manera transparente ku stapgewijs durante dies, sinku, dies, diesinku aña bo ta kana yega. Pasobra no por ta asina ku awor aki nos tin asistentenan di dosente ku ta gana ménos ku minimumloon, Gino. Anto e kosnan ei ta kosnan ku bo tin ku bai atendé. Muchanan ku n'e momento aki ta den, por ehèmpel, den un wiskunde òf den un hulandes no ta bon, si su mayornan no tin sèn, lubidá, ta kai afó. Anto eseinan nos ta kere ku as we speak, ora nos kuminsá bo tin ku bai duna nan e e sosten aki. Banda di henter e tarea pa atendé ku bo enseñansa in depth, pa modernisá esaki. Wak ki rumbo, ki tipo di enseñansa nos ke. Eksaktamente, pero esaki ta e promé kosnan ku ku nos ke bai hasi i sòrg pa bin ku un maneho di kas pa pa pueblo, inkluso e kasnan pará bashí bo ta inklué, terenonan, hasi terenonan bourijp. Tin ocho shen kavel ku nos por hasi bourijp, ku lamentablemente no a invertí pa e hendenan haña tereno. Nos wak hopi invershonistanan haña hopi vergunning pa traha proyektonan grandi, pero bisa mi kuantu tata òf mama a haña un tereno pa traha nan kas. Lo bai publiká e lei di plastic tambe den e prome shen dianan? Souiso nos ta bai publik'é, souiso nos ta bai publik'é, pero e kos mas importante, hasi nos hendenan. Konsiente di kon e ta importante i konsientisá henter e maneho di di shushedat ku awor aki bo ta mira ta hopi kos lòs, siendo ku bo tin ku hasi di un manera ku tur stakeholdersnan pa bo por logra e meta real ku bo ke tin un Kòrsou limpi pa nos na promé lugá i personanan ku ta bishitá nos. Señora, asina ora ta bai den nos podcast, hopi bia na final mi ta puntra hendenan, mi ta puntra lidernan, otro lidernan ku nos a invitá. Kiko ta bai sigui den dianan aki, pero no a sobra mas dia. Kende mi ta bai puntra señora asina aki, pasobra mañan ta elekshon. Kiko señora lo ke bisa hendenan mañan relashoná ku elekshon, hendenan ku ta duda ainda, hendenan ku por ser bisa no, mi no ta bai vota, tipo. Sí. Ki konseho en general tin? E kos promé konseho ku mi tin anto ta e parti di mi sentido di demokrasia, promé ku kualke partido polítiko, promé kos ku mi ta bisa hendenan, Hasi uso di bo derecho di voto. Sali bo kas, bai vota, pasobra e derecho di voto ei ta algu sagrado. Hopi kaminda di mundu bo no tin e derecho aki. Despues di esei mi ta bisa bo, skohe bon, skohe responsabel. No skohe pa awe, skohe pa mañan, pa bo mes i bo futuro generashon. Buska programanan pa bo sa kiko ta e kontenido kiko e partidonan ta para p'e, no loke nan ta duna bo awe. Anto zòrg pa bo tin e mandatarionan ku mañan ku Dios ke bo por bisa bo yunan, Mi ke pa bo ta manera e mandatarionan ku por ta ehèmpel den bo pais, ehèmpel pa e futuro generashon. Ami en todo kaso komo lider polítiko di Manpen ami ta kla pa liderá e pais aki, pero mi mester di bo sosten. Mi mester di bo sosten, nos a demostrá di hiba un kampaña na nivel, traha kuater aña den parlamento ku kontenido i kontribuí realmente na bida di hende, nos a zòrg pa tin un programa kaminda bo por subi awor aki riba manpen. Org, wak kiko ta importante pa bo di un manera transparente ku abo por sa ku e skoho mañan ku e lista ku nos tin ku sorry Gino ta e mihó lista di e tur e partidonan polítiko por bai zòrg pa nos por laga realmente abo komo pueblo por tin un bida mas digno ku awe ku bo ta wak e ekonomia ta krese pero ekonomia mester krese pa abo tambe pa abo tin un bida digno duna nos por sosten pasobra manera nos a bin ta bisa aki ta kos serio masha danki.